uppi, Einar. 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 Ok. Hvað gerir það? Sláttur vinni það bara eftir. Er Mane búinn að skora? En Sala? 1 og 2. Vel gert. Ég er með Mane sko sem kaptinn. Þannig því. Það. Ég var að breyta, ég seldi Sala. Ekkert geta ég vettur sko í því. Samt er hann stíga. Já, þannig. Hún skora hann að 3 leikir. Já, ég er alltaf með það sem fyrir þig. Það skiptir eitthvað öðru. Hann er að fara að spila við toppinn, ég get það ekki. Alltaf ekki. Nýjan er ekki með. Já, Linkur vinnur, það saman ekki að þetta? Nei. Og Wilson, hann búinn að skora annað. Fyrir Bournemouth. Hvað er staðan hjá Bournemouth? Wilson búinn að skora 2 og Fraser 1. Það er þessi messi. Já, ég er með á báði liðinu mínu sko. Brooks skoraði þetta. Það er ekki mikið að fólki. Það eru hérna 1, 2, 3, 4 leikmannum telli hjá mér. Við komum 33 stík. Þetta er ekki okkur. Ég tók wildcard á það. Þannig að báðum liðum að koma inn og hérna
Góðan daginn og velkomin á þennan seinni æfileik Íslands og Frakklands í U20. Við ætlum að kynna liðin og við byrjum á liði gestana. Svona ég að allir eru klárir. Number 12, Gautier Ivan. Number 16, Valentin Kiefer. Number 4, Julian Bosch. Number 5, Kyle Tribillion. Number 6, Noah Kunin. Number 8, Robin Marion Dupont. Number 10, Dylan Nahi. Number 13, Amelia Clitens. Number 14, Andy Berliou-Bouchon. Number 15, Clement Demani. Number 17, Antoine Leger. Number 18, Johan Kibelian. Number 20, Jonathan Napu. Number 21, Robin Duarte. 22, Hugo Rousset. 23, Axel Kohershi. Coach, Johan Delatre. And officials, Arnold Paris, George Hages, and Dennis Teledor. Þá það auðvitað aftur maður. Ísland. Númer 1, Andri Ísak Sigfússon. Númer 20, Andri Skeving. Númer 2, Hannes Grimm. Númer 5, Friðrik Hólm Jónsson. Númer 6, Ásgeir Snær Vignisson. Númer 7, Bjarni Ófjörður Valdimarsson. Númer 9, Birgir Birgisson. Númer 10, Sveinn Andri Sveinsson. Númer 13, Elliði Snær Viðarsson. Númer 14, Teitur Einarsson. Númer 18, Orri Þorgilsson. Númer 21, Sveinn José Rivera. Númer 22, Daniel Griffin. Númer 23, Hafþór Vignisson. Númer 24, Darri Aronsson. Númer 25, Kristófer Andri Daðarsson. Númer 27, Sigþór Gunnar Jónsson. Þjálfari Einar Einarsson og aðstæðari Arnar Sigurður Arnald, Jóhannes Runnarsson og Sædís Magnúsdóttir. Please rise for the national anthems.
dómara. Dómarinn í dag eru Ingar Guðjónsson og Ægir Sigurðsson og eftirlitsmaður Magnús Kári. Það var skemmtilegt. Go, ger ekki neitt, ekkert sound. Halló. Ég heyri þér. Nú komum þetta Ég maður. heyri núna maður. Góðan daginn. Góðan daginn. Hvað þetta? Það er bara gott. Það er leikur. Það er leikur, nokkra breytingar. Viktor Gísli hvílir í dag hjá okkur. Já. Pétur og Sveinn, línumæður, fara úr hóp og hann hvað heitir hann hérna, Másson, ég veit þetta á mér, Alex, mannstu það, vinstra hóttamæður í Gróttu. Nei, ég Því bara miður. því miður, hann mann ég það Og ekki. Darri veit ég að ætla að prófa að hann hita upp, hann var ekki klár sig. Inn Nei. koma Daniel Griffin, Já, Andri Ísak, markmaður úr Eyjum, og Hannes Grimm, línumæður úr Gróttu, og Friðrik Hólm úr Eyjum, úr Eyjum. vinstri hóttamæður. Allt frambarlegir strákar. Ég ætla nú ekki að segja Sveinn og Viktor Gísli er náttúrulega gríðarlega mikilvægur í þessu liði. Þannig að Þeir voru frábærir í gær. frábærir í gær og Viktor vont að Gísli missa var út. náttúrulega bara geggjaður í rammanum í gær og Já. Sveinn var í flottur vörninni. í vörninni, Já. sko. Tveir bestu menn liðsins, en Elliði Snær fær stærra hlutverk í dag. Hann byrjar Já, hann kann alveg að spila vörn. og Andri vinnur okkar, Skeving, startar í marki, hann var ekkert af því. Nei, hann er efnilegur, mjög efnilegur. Það er alveg klárt. Já. Og eins og áður komið fram, eru allir strákar mjög efnilegir. Já. Við sáum að Bjarni Ófeyri komin í nokkóið maður. Það er allt að gera. Þess vegna er hann fengið rautt í gær. Og mikið að nokkó. Já, allir óvirkir og að drekka nokkó, það er ekki gott. Nei, Nei, kannski ekki. nei, En það eru tveir frakkar sem að sem hvíla. hvíla. Þar að meðal hann hefur verið valinn bestur í þessum árgangi síðustu tveim lokakefnum, eða ekki rétt í mér. Jú, og leikmaður Montpellier, Villemont, Já, hann er hérna gríðarlega góður miðjumaður, var ekki góður í gær. nei. En í staðin fyrir kemur maðurinn sem að ég líki við Jackson Richardson. Já, sexan. Frakkarnir sem eru að hlusta skildur náttúrulega bara þetta og ekkert annað sem eru rosa gott maður. Það heyra bara Jackson Richardson 10 sinum. Og svo hvílir vinstri hótnamaðurinn Kemp. Já. En hann er nú þessi þarna nummer 8 sem heitir Marian Dubont. Já, Hann er geggjaður. hann er geggjaður, algjörlega. No. Já, hann er, já, það er, nú hann er í hann inn á þessu nummer 10, jú, hann er hann. Hann byrjar í vinstra horninu, eða hérna er í bakverðinum í vörninni og vinstra horninu í sókn, hrikalega flottur. Það er Bjarni Ófeyri og vont skot, Já. vont færi. hann byrjar í markinu hjá Frökkunum, það sem tók seinni hálfleikinn hérna í gær. Já. Hann heitir hvað? Hann heitir Gautier Ivan. Já. Frábær var hann í gær, virkilega flottur. Já, og fjarkinn byrjar inn á vælupúkinn hérna, Julian Boss, vældi allan leikinn. Það var svolítið í leikaraskapnum hérna í gær. Já, Hann var í, og hann hefði fengið aðeins í nefið, hann gætt staðið í lafinnar. hann var svolítið að reyna að feta í fótspor Gérard Depardieu. Veistu hvað það er? Það er leikari. Já, hann er yfirleitt lögregluleikari. Já, eða glæpamaður. Ekkert þar á milli. Nei. Bjarni Ófeyri kemur á þetta. Já, Andri var í sitt fyrsta skot, vel gert. Bjarni með, Léleg skot. já, Erfi, hann var komin úr balans, já, engin kraftur í. svona er í hliðarfærslu, ekki beint áfram. Já, Andri Andri aftur. með 2 á 11 með góða sendingu fram að Birgi.
Já, þetta byrjar eins og í gær, það gekk illa að skora henni bæði upphafi fyrri og seinni hálfleiks í gær. Og það núna komna 2 og staðan 0-0. Andri kom með 2 varinn. Hvort ekki við því. Það þarf að taka við af þessum Viktor Gísli. Já, Viktor Gísli var með honum í fyrra á mótinu U20 og Andri var góður. Elliði tók aðeins högun á hann. Já, hann var aðeins að... Það kvartaði ekkert. Já, keira að sjá, Birki. Andri tók ekki sénsinn. Sveinn Andri kemur á. Bjarni. Það var vel gert Sveinn. Gríðarlega flottur strókur. Já, ég er rosalega hrifinn af strók. Já. Það er líka bara þetta er frábær karakter. Já, margt í þennan drengslunni verður toppleikmaður. Og ef að fólki átt að sig ekki á umkvöndunum og tala það var að Sveinn Andri Sveinsson. Já. Ekki Haukur. Nei, hann er í ÍR. Ég á nú nokkra leikjum í ÍR. Það var laglegt. Andri og Sveinn Andri með góð hugmynd. Alveg klárlega átt að gera þetta fyrir mína part allavega. Passa sig úr. Andri með 3. Andri með 3 og ekki marka á sig en þá. Nei. Og 2 úr bara virkilega góðum færum. Það er ekkert einhver hálffæri ykkur. 1 gott skotfæri og 1 dauðafæri á línu og hitt var svona erfiðara færi. Já. Kemur 6-an. Þessi er flottur línumæðurinn hjá Frökkum, nr. 20. Virkilega flottur leikmaður, Jonathan Mapou. Já. Heyrðurðu hreiminn maður? Heyrðurðu hreiminn? Já, alveg með þetta. Þú æfði þig vel í kynningunni það, hún var aðeins uppdeitu frá því í gær, kynningin. Já, það er bara... Það er eðlilegt, það er framfærið. Já, við lærum hlutina. Já. Lærum að mistökum. Og bætum okkur. Teitur var líka hérna, var frábær hérna í gær. Þannig að tvígrip. Láta fara. Új. Vel gert, Andri. Já. Þetta fær hann í andlitið. Já, ég held að það takk ég með hendin. Já, ég held það líka. Mögulega fór þetta í hendina á honum og í smettið á honum. Já, við verðum að minnast á það. Bara svo að mánuðurinn okkar fara að vera ódýrari hérna í spört á mótana en við áttum hörkuæfingu í spört í morgun. Ef menn vilja komast í form þá fara þær náttúrulega í spörtu. Og hérna, ég sé að Fannari byrjaði að horfa sko. Já. Og ég held það. Já, þetta var þetta ekki 2 skall í hvert skipti við segjum Sparta eða? Þá væri að fara að borga með. Já. En þessi strákar eru þar á fullu margir. Já. Aukaæfingarnar alveg að skila sig. Já, og svo náttúrulega er Sparta náttúrulega með meiri hlutan af þessum liðum í mörg hver, ekki meiri hlutan kannski. Og er að aðstofa HSI, er að þjálfa fyrir HSI. Þetta var gott tín með mark. Virkilega vel gert hjá honum. Richardson. Já. Og losa og skot. Já, náðu Teiti þarna. Guldspjald á frakkana. Já, nr. 22 held ég að verið, ekki broti núna heldur áðan. Þegar Svenni klippti hann inn. Já. Það má vera horrið til þér. Já, eins og við segjum að Teitur var frábær í gær. Byrjaði alveg á þvílíkum krafti. Hann er ekki komið skot í dag. Nei, hann er rólegur það sem er aðeins hérna, 5 mínútur búnar. Sveinn Andri, Teitur. Og setna aftur, Bjarni, Elli að reyna að vinna sér plássum á línu. Bjarni með 3. skotið sitt hérna núna sem er ekki... Vondar ákvarðanir. Já, þetta er ekki... Hann var að spila mikið betur í gær þá hann hefði ekkert enda verið að skora mikið. Nei, hann var að losa á réttum tímum og finna réttu færin. Já. Andri með 4. skotið, Elli fyrstu fram. Já. Sendur á Birgi. Átt að gefa hann í fyrsta. Já. Var heppinn. Já. Frakkinn hefði getað tekið hann en voru heppnir. Birgir með sitt, fyrsta marki á. Birgir og Sveinn Andri búin að skora fyrir Ísland.
og Godin og Mapu fyrir frakkana. Já. Skot inn, losar á hana Boss. Já. Þú ert farin að ná nöfnunum hérna á þess að líta á blaðið. Já. Elli var aðeins og, Já. Og ekki Gebelin nummer 18? Jú. Þá rétt. Teitur, fyrsta skotið hans í dag. Fyrir að vörninni. Eðlilega eftir leikinn í gær, þá mæta þær honum ofar og hérna að lýsa að hérna og tröllið þarna í vinstra horninu komið á mótunum, Kókullinn. Já, hann var nú þarna eitthvað líka í gær. Það réð ekki við hann þá. Aðeins seinni aðeins. Já. Þeir hægðu á... Komum við í skipti hérna, Júka segi ég, og yfir á Sveinandra sem fyrir milli 1 á vítakast. Frakkarnir eru líka, þeir eru ekki að spila jafn framalega þeir voru að gera í gær í byrjun. Klárt víti, Sveit fyrir beint á mannin og er komin döðafæri. Já. Teitur fyrir punktinn. Ekki Orri. Ekki Orri. Við varum með hætti 100% nýtingu í gær. Það er ekkert... Já. Það er bara einn hraði á þessum skotum hjá Teit og það er bara á fullu. Já. Skoraði 3-3. Það er tölvöld minna jafnvægi hérna í byrjun heldur að var í gær. Já. Svona sem að Íslendingur kosti hvað 7-8-0 eða ekki. Þegar maður rétt. Aha. Nei, þetta ekki. Það var allavega 5. Já, gott inn í skot, Elli var með hann allan tíman, hendur með vinstri hérna. Já. Þingaði hann í leiðilegt skot. Já. Hann er að stjórna leiknum hérna á miðunni. Já, þetta er efnilegur strákur. Hann er eftir að bölka sig þessu. Kýpilinn. Já. Skrifinn. Já, hann er svona meira í að fara direct to goal. Fara beint á marki hérna heldur en í gær. Já. Já, gott inn með klikkaði. Já, skoti bara yfir. Já. Sjálfur sér ekkert slæmt færi. Sveitnandri. Bjarni. Teitur. Já, setur hann. Markmaðurinn var mættur í hornið, vörnin var hann yfir. Já, þetta var í 4-3 fyrir Ísland. 2 eða 3 frakka þarna áður en að fór í neti. Og það er hendi í leikli. 9 mínútur búnar og fyrsta leikli hjá frökkunum. Komið leikli á frökkum í stöðinu 4-3 fyrir Ísland. Já. Og hérna, við erum nokkuð þéttir sko, vantar aðeins upp á sóknarleikin en við erum búin að fara með 2 hraðaflöp. Já, við vissum það náttúrulega að frakkarnir eru ekkert að fara að spila annan leik eins og þau gerir í gær. Þeir voru agalega dabrir hérna í upphafi leiks í gær fannst mér og í rauninni allan fyrir hálfleikinn. Já. Og fransk landslið held ég að bara spila ekki þannig lengur en það. 30 mínútur og hlýtur að fara að rífa þig í gang. Já. Er það ekki við? Ekki samanlega því? Jú, það var ekki gott í gær. Og hérna... Sjálfsögur náttúrulega er þetta að segja að þú spilir aldrei betur en andstæðingur í leiðir og Íslendingarnir spiluðu náttúrulega frábæran varnarleikinn í gær og Viktor Gísli var frábær í markinu og samanskaplega sóknarleikur er mjög góður líka. Já, við vorum bara fyrirháleikur í gær, 17 mörk skoruð og 7 á sig. Þetta er bara... Það verður ekkert mikið betra. Nei, nákvæmlega. Það var allt að ganga upp, þeir voru að tæta vörnina í sig hérna, frönsku vörnina og þeir reyði bara ekki döða frakkarnir. Þannig að maður sá það á þeim í gær, þeir voru pirraðir og ekkert sérlega sáttir með sig. Leiklið er búið, 9 mínútur búnar, staðan 4-3 Ísland. Og hann er kominn inn á hérna Sigþór leikmaður K.A. Já, hann var fínn í gær. Hann fínn í gær. Og við erum komin í 5-1 meira, 11 fyrir aftan, hann nú annar að vera í hinni stöðunni. Já. En hann er góður, hann kann þetta. Já, hann kann þetta. Já,
Teitur með þennan, fekk hann beint í fangi, hann var eitthvað hikandi. Já, Elli að berjast við línumannin hann inni í sem virkilega flottur gæði. Já, góður leikmaður, svo að segja. Línan kemur inn, kemur þessi. Sæll. Andri með, hvað, 5. skoti var í dag, 5. eða 7. Já, ég mögulega. Við erum ekki með tölfræði og 7. Já. Vel gert hjá Andra, hann að svara kallinu alveg hérna, Viktor Gísli. Ég púta mjög. Jæja. Bjarni með 4. tæknifillin. Bjarni að spila gríðarstakka varnaður hérna, hann vantar aðeins upp á hjá hann í sóknum. Já, hann þarf að gera það sér þar. Já. Hann gerir það, strákurinn. Já. Byrjaður í 6-0. Var það bara til þess að drepa út úr leikliðinu. Koma þeim óvart. Orri. Gult fyrir að stíga fyrir. Það með löppina metur hann. Orri vil menna að það hafi verið hendinn. Veit það ekki. Nei, þetta ekki. Sýndist ekki. Já, gult á, bossvinniðinn, mættur. Lótar að við út í hornið og Andri Ver, ekki dæmt. Ekkert að þessu maður. Nei, hann var fyrir utan teig, við sjáum þetta hérna núna. Hann er fyrir utan teig. Franski alveg klárt. Þjálfarinn byrjar að töða. Við töðu gríðarlega mikið hérna í gær. Ég fyrir niður og tek í hann sko. Meira segja þjálfarinn sem að það sér nú ekki oft hjá Frökkum. Nei. Leikmenni væla alltaf, öllum íþróttum. En þjálfarnir eru yfirleitt gríðarlega svona agaðir og það kom mér á óvart þegar ég var að horfa á þetta í gær og hann er byrjar aftur hérna í dag. Sveinn Andri. Og skot. Það spurjaði. Flatir á miðjunni, Teitur hamran. Já, kemur í undirskotið milli þristana. Já. Frankarnir í sókn, 5-3 Ísland. Já. Konur í 2 mörk. Fín byrjun. 5 mörk eftir 12 mínútur. Það er ekkert af því. Nei. Ekki á móti frönsku landsliði. Birkir var inn í teig. Já, jú. Spurningi bara hvort að... Sér það hérna. Já. Fer fyrir hann. Já. Stoppar hann inn á skoti. Já. Hárrétt. Og pressa frá þjálfaranum áðan í röflinu. Já. Vítakast. Það var ekki að spyrja þig. Hann er öruggur í vítunum. Hann hættir hann aftur. Gott inn, já. Ertu ekki, ég manda. Já, þú ert geggjaður. Ég er búinn að tengja ómikið við Richardson. Já, það er gott inn, Nahi og Gíbilinn nr. 18, Mabi nr. 20 og hvað heitir hann? Dupont í hægra horninu. Svo kemur Boss vinnur okkar inn á hérna í sókninu. Fyrir leikmann nr. 22. Já, sem er Brusett. Já. Alveg búinn að, alveg með þetta. Já. Þeir geta jafna hérna. Já, Frankarnir eru flottir í vörn líka. Þeir kunna það allt. Hannes Grimm að gera sér kláran hérna á bekknum. Eða fyrir aftan bekkin. Íslendingar fannir að mæta mjög hátt á þá. Hvað? Þeir eru að mæta svolítið hátt núna út á þá. Já, þeir reyna að klippa okkur, taka tékka hérna, sikur megin alltaf, reyna að binda bakverðina. Já. Vel gert Bjarni og Teitur fljótur út. Já, Bjarni. Það er rosalega samstíða varnalega og skiptir gríðarlegu máli. Já, algjörlega. Líka menn séu bara við dettum svona í hálfgerðina 5-1, Sam og A-landslið er að spila. Já, þetta er náttúrulega bara sami. Já, Andri Ver. Helli slefti Godín, hendi komin upp. Gíbilinn, Boss, aðar góður, ekkert á þetta. Og hann liggur. Já. Hefur þið séð þetta áður? Já, ég
búinn að sjá hennar leikmann núna í hvað, 74 mínútur og hann búinn að leggja hérna í 7 sinnum. Og gátt inn á Eigumann. Og alltaf rosa meiddur. Alltaf eitthvað, ekkert að þessu. Nei, góður leikmaður, hann kann alveg handbolta, en bara þetta er leiðinda. En hann er skýtta og hann er hérna mjög það svolítið svona, eins og við ræddum í gær, óvenju svona óvenju grannur og léttur að frakka að vera á þessum aldri, sko. Þeir eru það nokkri hérna, sko. Þeir eru nú það, nummer 6 og nummer 8 eru nú engir. Kemur á óvart svona, og þessi fáum alltaf vélmenni í franska landsliði þegar þeir eru orðnir 21 árs. Já. Fótur. Já. Þetta var undarleg ákvörðun, en vel gert hjá Orra á Birgi sem fyrir inn. Já, vel gert. Þessi er ekki að klikka á maður, skot í slann á þann, ok, en hann er bara ekki að klikka á mörgum skotum. Nei, hann tekur sín færi og tekur þau vel. 6-4. Já. Hann er Grimm kominn inn á. Já, hann var á því, spilaði sóknina á hann líka. Elliði fær hérna smá pásu og Sveinn Andri skiptir í vörn og sókn. Já, Sigþór kominn inn og Bjarni kemur. Bjarni hvílir í sóknin og Sveinn í vörnni. Já. Og Friðrik Hólm og Vestmannaeyjum að gera sig kláran fyrir Orra. Það var vel rétt. Nei, startu. Nú voru við leitað átum svo þreyttir á hann að það er alveg sama hvað greið gerir, þegar við munum aldrei hérna. Ég get ekki tekið þennan mann í sátt, þetta er fílingur ræðis. Herðu, Bjarni, gotinn, ekki fara frá þessum. Sigþór verður að hjálpa hana og Orri að koma í backupið. Já, þetta var alltaf auðvelt. Já. Fyrir Godín, hann er það sterkur á löpunum og með góða fintur og skot að hún býður hún upp á þetta, þá var það bara klárt mark. Það er það. 6-5, þannig að Ísland heldur þó ennþá eins marks mun. Já. Og Friðrik Hólm kominn hérna í vinstra horni fyrir Orra. Feitur. Sveinn Andri sækir á, reynda að setja inn á Hannes en sendingin mislagnaðist. Já, ómörg skref segir ægir. Veit ekki, mér fannst þetta ekki vera skref. Nei. En það stoppaði samt sóknina. Já. Það er gott. Já, gott inn. Já. Þetta er ekki, það er ekki búið að dæma á þetta neinstar þó að sé eitthvað aðeins komið við leikmann. Nei, þetta var lélegt skot. Já, hann fær bara skotið og tekur það. Hætta þessu væli. Það var fínt færi, fintan góð og allur undirbúningur mjög góður. Skotið var bara lélegt. Ég hef ekki einu svona vælti yfir þess að ég var að þjálfa hann. Nei. Ekki fyrir, nema bara að segja honum að skjóta betur. Teitur. Sigþór og Sveinn. Grimmið á línu. Já. Ruðningur. Já, lendir á tíunu þarna, ég sé þetta núna hérna. Já, þetta er rétt. Andri verðan inn, 6-6. Godín er flottur hérna í. Já. Og á nafni hendur í leikli. Já, það er eðlilegt. Já. Godín er flottur í seinni Já, flottur leikmaður finnst mér. Já, kemur alveg á fullu og hérna algjörlega óhræddur. Fær náttúrulega mun stærra hlutverkinn í dag heldur en í gær þar sem að Wilmont er ekki með. Já, og hann átt að vera svo sem stærsta númeri hérna í gær. Hann var ekki að standa undir því. Nei, ég er sammála því. Ég vissi það nú ekki fyrir en í hálfleik hvaða leikmaður þetta var. Nei, ég var ekki að kveikja. En Við nokkuð að sagt það. Já, mér fannst hann ekki standundi væntingum í rauninni með það. Já. Við sjáum hvað kemur út úr leikliðinu. Já. Hann er að koma inn á hjá Íslandi núna, hann Hafþór Vignisson.
Já. Kemur í skyttuna, eða ekki? Jú. Teitur fær pásu, Daniel Griffin líka, ég veit ekki hvor fyrir skitt og hvor í hotn. Nei. Og Sveinn Hóse á línu, Hannes Grimm fekk ekki marga mínútur. Nei, Elli byrjaði og... En það held ég að í þessum hóp, svona fyrirfram, sóknarlega, sé hann fjórði línumaður. Og alltaf Sveinn Jóhann, Elli... Sveinn Jóhann er upp í pöllum og Elli byrjaði og Sveinn var í hóp í gær og... Já. Þannig að þetta er svona... Já, eins og staðin núna. Já, breytist. Það getur breyst. Og Bjarni kominn í sóknin aftur. Já. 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 Ég vantar sóknarleikurinn er ekki jafn frægur. Nei, svolítið svona, svolítið þungur. Já, klálega. Já, það er. Griffin búinn að vera inn á í mínútu. Eina sókn og fyrsta vörn og fær tvær. Lenda aðeins aftan í honum þarna, óheppinn. Hann er náttúrulega, eins og við höfum áður sagt, náttúrulega gríðarlega líkamlega sterkur. Griffin, nei, hotnamaðurinn. Hotnamaðurinn, já, Griffin líka. Griffin er þrælsterkur líka og nöldsterkur. En frakkin er ekkert að skipta henni í dag. Ekki að þá. Og Godín bara kemur úr kyrrstöðinni. Þetta er spennandi leikmaður. Sammála því, ég finnst þetta með skemmtilegri leikmennum hann í þessu franska liði. Já. Teitur kominn aftur inn á út af 2 mínútum hjá Griffin. Já. Og hann Hafþór fer þá í hótnið. Já, setna miði og Bjarni í skiptunni, Elli kominn á línuna og Friðrik í vinstra hótninu. Já. Elli væntanlega settur inn til þess að fækka varnarskiptingu, þannig að þurfi ekki varnarskiptingu. Já. Vittur við. Það er 2 mínútna brottvísun á fyrir að kippa í Elliða. Já. Og Frakkarnir eru konir yfir. Það er bara í fyrsta skipti þessum 2 leikjum. Og það er á 20. mínútu, konir yfir 7-6. Já. 20. mínútu í þessum seinni leik. Það er jafnt í liðum þá. Frakkarnir mistu mann af Elli. Já. Það var hann vinnuðinn hann Gíbelín sem að fór. Já, vinstri hótamaðurinn fór út af. Gátt inn. Var þetta ekki fótur eða lína eða eitthvað? Já, þetta er lína. Það ekki? Já. Það ég segist að horta línuna. Erum ekki samanlega. Við sjáum línuna hérna í allavega öðru ljósi þó. Já. 8-6 Frakkland. Það er svoleiðis. Við Teitur með og Elli. Já, vel gert Elli. Vel gert. Stendur 7-7. Eða 7-6 ennþá. Við erum klárlega komið 7 mörk. Og þeir 8. Já, hann er að vinna sig upp í þetta. Já, hann er í klukkuvandamáli. Já. Og já, Andri tekur úr dauðafæri úr vinstra horninu. Já. Frá honum frá honum Tribillion. Já. Er ekki á ekki verið 8-7? Jú, þeir eru eitthvað þarna. Ok. Já. Boss. Annar marki röð hjá úr hægra horninu. Já. Þjálfarinn snöggur að kvarta.
Já, það veit ekki. Já. Maggi var að segja við hann að það væri eitthvað vandamál eða smá vesen með klukkuna og... Já, þetta er staða 9-7. Já. Það er rosa fljótur að fara í tuðið. Ég veit ekki alveg hvað þeir eru að... Báðir að kvarta hérna, Einar og franski Jóhann. Það var svo lengi að stoppa klukkuna. Já, tíminn. Og það voru 2 mínútur, þannig að það var það sem að var að... Það var lélegt skot hjá Teiti, eða svona léleg ákvörðun. Í yfirtölunni. Já, og einu fleiri. Hann ætlaði að flýta sér og ná einu inn, svona einu fleiri. Já. Nú voru komin inn á með 23 hjá frökkunum sem var mjög góður hérna í gær að okkur fannst. Töluðum við hann Axel, hann frendiðinn sem er að koma núna. Já, hann átti nokkuð góð skot. Já, flott skitta. Kokkeri eða Axel. Axel er betra. Það er það. Kotinn. Ákveður ná 11-8. Það var góð sending. Ég held að 11 væri samt að fara að taka hann. Já. Já, við verðum að fara að stoppa núna aðeins. Já, það er fræðar og auðvelt. Við erum að fá auðvelt mörk hjá frökkunum. Já, sérðu. Þarna kom Axel. Þetta er með svona orginal skittur í þessu liði. Já. Þennan og hérna Gíbilinn, númer 18. Já. Nú er það stjórna sóknarleiknum hann Kristoffer Andri Daðarsson. Já, og frakkarnir konu í 5-1. Já. Við vitum, já, Griffin kemur, svona danskan, hotna, klipping og Bjarni, Hafþór, við erum svolítið óöruggir. Já, virkilega. Jafn mikið skotóknur náttúrulega. Hendin fer að koma upp. Já, og náttúrulega eðlilega bara ekki jafn mikið skotóknum þegar Teitur er ekki hérna hægra megin. Og Hafþór setur hann, en það er bara ekki sama ógn. Nei. Hafþór er gríðarlega teknískur leikmaður. Virkilega. Já. Einar Andri fyrir gult spjald, Ægir komið nóg. Já, Einar var að kvart yfir því að stoppaði leikinn, eða stoppaði þarna þegar Griffin var að fá færi í hægra horninu. Var ósáttur við það. Já. Og settu svo hendina beint upp. Já. Það eru Gottín, Boss og Axel. Já. Gottín, Boss kemur á það og Gottín aftur. Já. Frakkarnir ekki að finna glöfu. Trippilón skýtur. Andri þor ekki. Það tók ekki sensinn. Friðrik Hólm. Vel gert. Vel gert. 10-9. Friðrik Hólm er fínn hótamaður. Já, við erum með eins og vorum að ræða eftir hérna í morgun eitthvað í rættinni að það er engin skortur á hornamönnum í framtíðinni hjá okkur. Nei, ekki og yngri landsliðum hérna í vinstra og hægra horni. Það er alveg klárt. Og ég hef nú verið talað um að það væri vandræði með línustöðina. Já, það er smá í þá. Já, það er smá í þá, það er rétt. Gríðarlega öflugir strákar. Já, það er rétt. En bara smá í þá á næsta level sko, en efnilegir. Já, það þarf náttúrulega að taka ellið og kjöta hann upp svona 10-15 kíló þessu. Já. Þá verður þetta skrýmsli. Við getum sett hann á okkar mataræði bara. Það þyngist alveg leiðum. Já, það þyngist alveg leiði því, það er rétt. Varst ekki að það væri komið svo gott form? Gott færi. Barbarsinski hérna. Fekk reynda boltan bara í lofti. Bjarni og inn miðju.
Godin mætir hérna út virkilega svona grimmur og svona, ég veit ekki, ég finnst þetta alveg á mörkunum sko, þó hann sé ekki að kannski að, ég veit ekki, mér finnst þetta að vera svona, ég veit ekki hvað að kalla þetta. Nei. Það er svona allir ekki reyna það. Hafþór. Það var vel gert. Já. Það var ekki eitt besta færið en hann sett hann. Sett hann á mjöðmina Já, í klafsi, kom með aukakastið og 10-10, á gott. Já, og jafna leikinn. Já. Voru konir hérna 2 mörkum undir. Nú fyrir Bossi hægra hóðnið og Clement kemur inn á hérna. Hann spilaði ekkert í gær. Nei. Ekki að ég muni allavega. Nei, ég man ekki eftir honum. Inn á línunni einhver 3 metra gæi hann eitthvað. Jackson dansarinn. Ok. Ég bara... þetta ekki ruðningu bara eða? Jú. Bara sami ruðning. Það var meiri ruðningur heldur en var áðan þetta þeirra. Það var alveg grafkjur hann Griffin. Já, og langtur utan teig og... En? 11-10 fyrir Frakka. Griffin fyrir utan. Bjarni. Kristoffer. Léleg sending. Já. Boss kerði bara beint upp, var ekkert að hugsa innkastið. Enda hornamaður. Vel gert hérna hjá. Heppinn að það fær ekki 2. Hann fær 2. Klaufalegt. Búinn að missa hann, bara láta hann vera. Frekar að gefa markmanninn séns bara. Já. Víti á 2. Godin kemur á punktinn og er búinn að vera öruggur í vítunum. Og vippar yfir andra. Ég Godin góður og ég er alltaf að vera meira og meira sammálaðir. Jackson Richardson típar í honum, hann er bara svona eitthvað. Það er eitthvað við hann. Hægur og sprengir svo á með þessar hreyfingar bara, flottur. Heyrðu, Sveinn Andri komin inn í 2 mínútunum hérna. Já, kemur á miðuna. Já, Hafþór, Sveinn og Bjarni hérna fyrir utan. Koma þér á þetta, kemur svo með boltan tilbaka. Já, Svenni, Friðrik. Já, vel varið. Enginn í marki. Það var ekki sekúnd að refsa fyrir þetta. Nei. Sæll. Það var vel gert, eins og áður komum fram. Þetta er ekkert alltaf auðvelt að setja hann hérna alveg yfir þeirra völlin í markið. Nei. En þetta var Tribillion, gerði þetta vel. Og létt með það. 13-10. Já, þetta er ekki gott. Mínútu eftir. Já, ekki fyrst skipti 3 marka munur. Jú, hárrétt. Frakkarnir að standa miklu betur núna, heldur en í gær varnarlega og refsa leið. Þetta var, Þetta var Godin. Já. Godin. Við erum hrifnir af þessu strák. Andri skiptingin var of sein hérna í að fá Andra inn á í markið. Godin, þetta var fáránlega langur tími sem við fengum rauninni til þess að skora yfir völlin. 10 sek. Framhjá. Fljótur að skjóta 10 sek eftir að leiknum, 7 sek eftir í mannin. Þeir geta refsað núna í yfirtölunni. Boss vinnur okkar. Já, setur hann í stöngin út af. Hann hlýtur að biðja eitthvað fyrir þetta. Það eru 14-10 hálfleik. Við bara verðum að hella í okkur koffíni hérna til að gíra okkur upp fyrir seinni. Já. Sjáumst þetta smá. Bye.
Ólís-deildin. Gríptu gleðina. Pabbi minn getur opnað dyr bara með því að standa fyrir framan þær. Ég sver. Allar hendur fullar. Ekkert vandamál. Kia Sportage opnaðir nýjar dyr. Ný kynslóð Kia Sportage. Þú venst athyglinni. Bílaumboðið Askja, Krókhálsi. Ólís-deildin. Gríptu gleðina. Like to know how to join Wood the easy way and create